Ó fordanocin maa boináin ól, ekkán hotá hoiyóre onorar sámne céc gorí dim, yián ki hotá hoit faróne? Allah pak Robbul Alamine aññí edde onore endilla endilla dhoóñr dhoóñr musibotor mazé cámil gorér. Eén eén biyaram ókkol boloke boloke góre góre der. Ze biyaram añárar fistán, hát fistáne foijjonto honodin no fúne. Eén biyaram gotá háliya Baluháli mahfilor mazé uggúa moulana sáb dháka aiyére, "Uzur, waz fúnibolla one zeéñtte maikor mazé awaz diyon, aññí nizor bisánattún ekbar uthí, ekbar dúm goríyore fori giyói, ekbar uthí, arekbar dúm goríyore fori giyói. Eilla eilla sair fañsbar foijjonto aññí boiçáttún uiththó sai, sair fañsbar foijjonto fori giyói." Tohón aññí ei moulana sábottú fusár gorí de, "Ó moulana sáb, biyaram ibá keén yián tó aññí no buzír. Age notun notun áñti gari accíl de meçi haçibólla. Iín zibá no deké ibáre buzái no faittó. Ibá zibá no deké ibáre hodé endilla ya, kintu hodé endilla meçi hodún loi keli hétu guñça faár hodé kuçí félar. Eén hoilé buzái no faittó. Zetukkún no deké etukkún ki gorí no faittó ze? Buzái no faittó, zaiyóre saá foittó." Mere muhtaram dustó buzurgó, e moulana sábe sokór faní félai bóle hoódde, "Uzur, eén biyaram añár háyator mazé aññí honókiyottú no dekí. Añáttun bicí dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol óiye, kintu endilla ehón soledde, dour soledde ibár mazé ze biyaram manúicottún góre góre ór, gucthí gucthí ór, femilir mazé beggúnottú ór, endilla biyaram aññí honódin háyator mazé no dekí." Ó fordanocin maa boináin ól, iín beggún Allar fokkóttu emtehán. Ehón Allar hañsé dorhasto, Allah, Arkanor musolman tó ettór forikkár mazé kamiyab óit fare de endilla musolman no. Arkanor musolman imanor etebare durbol, fucár etebare durbol, zaga zominor etebare durbol, dil mon báñga, gór nai, tor nai, bari nai, kessú nai. Ai Allah, Arkanor musolman ólore ar dóro dóro dhoóñr dhoóñr forikká no goijjó. Iín tó onor nobi aindóre forikká goijjó de, onor nobi ólore forikká goijjó. Somosto nobi ól beggún forikkár mazé kamiyab óiye. Arkanor musolmanottú kissú nai, dil báñga, mon báñga, monor mazé kúci nai. Ó Allah, one ettór biyaram di zodi forikká goródde óile Arkanor musolman kamiyab óibo de dahá no zar. Meherbani gorí one Arkanor musolmanottún ettór biyaram iín tuli félo, eén hoi hoi zaga zaga ulamaye keram ókkolore munazat gorí dibolla bóliyore buzurgane keram ókkole mocuwara gorér. Endilla biyaram, ze biyaram hát fistáne honódin no deké, endilla notun notun biyaram ól kiyólla ór bóle hoit faróne? Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, anctowán harbar zodi honó zatir bútore aái zargói de óile, zati ibáre endilla endilla musibot ókkol aái gereftar goríbo, endilla dhoóñr dhoóñr musibot ókkol matát aibó, ze musibotor somporke tin rastat boi, sair rastat boi, duanot boi boi maincé hoibó de, endilla musibot tó añára háyator mazé honódin no dekí. Mere muhtaram dustó buzurgó, biyaram yián añára buzír de, endilla biyaram honódin no dekí, endilla biyaram honódin no dekí. Hátor tala bic ói zagói, théngor tala bic ói zagói, gaa gaa gura háñddi háñddi bic ói zagói. Fesaf goittó zaibár somot de, kissúkkun age fúnilam de, maiyafuaindóttu zodi biyaram óiye de óile, maiyafuaye áñçi áñçi fesaf goittó zai no fare, dhuáñye thani thani, dháikka dháikka óire fesaf hánat fesaf goittó zar. Eén biyaram, ze biyaram háte fuke honódin no dekí, hát fistáne honódin no dekí, endilla biyaram iín hoóñtte aiyé de hoit faróne? Anctowán haróne biyaram iín aiyé. Ér bútore ek nombor haron ki hoit faróne? Honó musolmanor maiyafua morotfua zodi guná ziyán gorér yían zodi zahiri bahiri gorá cúru goijjé de óile, Allaye bóle zati iínoré eén eén musibot aníbo, ze musibot íbar hát fistán guzori giyé honódin no fúne. Ó fordanocin maa boináin ól, one buzí tákile hoó, biyaram yían ki yar age one honódin dekkíla néki? Honódin no dekó. Endilla biyaram kiyólla aiccé? Onottún nizeré nize no mone mone súço óiyore onottún oforadi bonda óiyore mani lowa foribó. Añára eén guná ókkol gorír, ze gunágan luhái luhái goitté goitté ehón zahiri bahiri gorá cúru goijjí. Mere muhtaram dustó buzurgó, age zibá mobailor mazé hotá hoitó, maye dekíle galali goittó, "Ó zi, mobail kiyá gorór? Ó fut, mobail kiyá gorór?" Ehón zeéñtte maye yó thiañ far, bafe thiañ far, Ar ziyán maa edde bafe mana goittó, mana gorán yián zette bondo ói giyói. Age lukai lukai duanot saitó, ehón kamorar bútore saádde no, bandhar mazé siyar loiyóre boiyóre, beggúne deké fán goríyore filim saár né náki no saár? Mere muhtaram dustó buzurgó, age añárar maiyafuainde zodi beforda giyói mobailot hotá hoitó, maye zaiyóre suar maittó, bafe zaiyóre suar maittó, ehón añárar fuaindor hálot endilla ói giyói. Mobail zeéñtte átot faiyé, maiyafua Malaysia, America, London, Japan, Europe kantrir mazé morot fuain ókkol loi, Arkanor musolmanor fuain ókkol loire eén femor mazé lagi giyói, eén muhábbotor mazé fori giyói. Morot fua íbar loi zodi ek din hotá hoónottú bondo gorédde óile, maiyafua matá hór sára, maare hoódde, tui zodi añáre arekbar mana gorédde óile, añí matá hór sára tin rastar muát zaiyóre beraiyum boi, nauzubillah. Maiyafua zodi zobanottú zodi behurmoti hotá zodi bair gorédde óile, ar maayó muhábbotor sáte maiyafuare mana no gorér, maayó zerfuare mana gorí no farér, bafeyó zerfuare mana gorí no farér, dunúzon zette komzuri boni giyói, maiyafua age kamorar bútore saitó, ehón bandhar mazé siyarot boi boi saár né náki no saár? Age goittó andaijja, ehón gorér foóror mazé, age goittó lukai lukai, ehón gorér zahire bahire. Ó fordanocin maa boinain ól, age yaba bebsa goittó de maincé no zane fán, sorkare no zane fán, elakar maincé no zane fán. Ehón eén honó zaga nái, eén honó salak sotur manúic nái, ze manúic ókkole ar luwai luwai yaba bebsa no gorér. Ehón ebbe prokaicco, onprokaicco, one dekíban yabar hotá hoódde, one dekíban yabar thiañ no dedde hoziya der, one funiban yabar thiañ loiyóre haçahaçi ói giyói, maramari ói giyói, iín zette zahiri bahiri ói giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one aijjó to asmanottún sila bisti no dekó, one asmanottún agunor batac no dekó, one asmanottún fattór foribó hoiyé de, hósfun masfun hoiyé de, no funo. Dekíban, añí edde one zodi zahiri bahiri guná zodi bondo gorár cesta no gorí de óile, ó fordanocin maa baf, onor fuaindóre one guná gorá zodi one, onor jan diyóre, mal diyóre bondo gorá cúru no goró de óile, hoddin fore dekíba, onor góror mazé Allah taala agunor batac diyóre onore dóngco gorí felaibó. Onore asmani fattór diyóre Arkanor musolmanore fitibir zominottú dóngco gorí dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one zodi, añí edde onor maare zodi, bái boinaindóre zodi ehteramor sáte solaito saidde óile, Allah pak Robbul Alamin kemforiya azad goríbo, Arkanor musolman Arkanot zaibar Allah taala bebosta gorí dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, uzur aigiyói, onorar ruhani tawajjo, ruhani boyan onorar samne fec goríbo. Onorar samne cúdumatro añí ekkán aroz goijjí, yián óilde Adom alaihissalatu wassalamor fuaindór nekbokti, saadot hásil, kual bála en hoibólla añárattún tinnán jinisor dorkar asé. Ér bútore ekkán óilde almar'atus saliha, uggúa nekkar maiyafua zuron, góror mazé maiyafuain nekkar zuron. Ar dui nombor mazé óilde almaskanus salih, onor górganore one ki rakíban? Nekbokti rakíban, foriskar rakíban. Ekkán moskon tákibolla ekkán están foriskar bebosta goríban. Ehón to añárattú zeddúr asé, eddúror mazé zettán asé, ettánor mazé táka forer. Añárar moskon foriskar óibo, táhonor zaga odin azad óibo, zedin dec azad óibo. Tin nombor, al markabus salih. Onor suwari, garí tákile garí, húnda tákile húnda, gúra tákile gúra, ehón to kessú no lage. Ehón añára yián añárar ekkán markab, markabus salih. Zeikká zeikká rastagán foriskar rakón, zeikká zai umikká zene keñça no táke, rasta foriskar táke. E tinnán sairgán jinis zodi añára foriskar rakí de óile, incaallah, tinnánottu duiyán no failleyó, maiyafuare zodi foriskar rakí de óile, nekkar maiyafuain keéngorí tulibó yián deháilam onorare. Fuain keéngorí nekkar bonibó, fuain keéngorí nekkar bonibó, íbare sóñço óito loiyóre kiristan ókkolor torikattu dure rakí rakí sola foribó. Eéngorí zodi nekkar maiyafuain zurai faridde óile, nekkar bouwain zurai faridde óile, incáallahul aziz, Allaye onorar górore nekkar forhézgar gór banai dibo, incáallah. Allah pak robbul alamin añára beggúnore yuhudi kiristan ókkolor torikattu zettarán fari ettarán cesta gorí basi, nizor górore jonnotor tukura banai, nize yó jonnoti boni, oinno kiyóre jonnoti banai, duniyaittú zaibolla Allah taala añárare toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.